zikomo kwambiri amene wanali bambo Felix Njawala amene ali a National Publicity Secretary athu kukulongosolerani mumveka bwino. Mwamvatu anthu aku Nsanje kuno eti. Nangaso muli ndi nkhawa kapena chikayiko chokuti president number 7 wa ku Malawi kuno tili naye pompano ngati. Mundilole pa nthawi ino a president athu Dr. Daliso Kabambe kuti ndikudzutsireni Mai Patricia akweni Kaliati Dr. amene ali mulangizi mu ofesi mwanu chifukwa president wabwino amene kusankhaso alangizi abwino. President tithokoze munasankha mulangizi wabwino zikomo. Zikomo kwambiri tipasane moni ku Nsanje kuno eti. Muli dretu chibagira mwamba UTM sogolo latu inde sogolo latu lafika ndi Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano. Inu ndine pa 16 September pano. Your Excellency mundilole ndisana yankhule mumulandire nzimayi nzanga amene akuyimira ku Nsanje lalanje ngati MP wathu kuno ku Nsanje mmene timalandira anthu ena aja anali asanafike. Ndimaliso ndiuze mtundu wa Malawi kuti ku UTM azimayi amene ali ku parliament kale analipo 40, ife tafika kale pa 40 po amene tikuwerengera kuti akalowe ku parliament opitirira 40 azimayi ku chipani cha UTM mmodzi ndi amene akubwera pano amene wagwira ntchito yayikulu yochita organize kuti Nsonkhano ukome chonchi ndolemekezeka. Mwandija ndi ma MP onse amene afuna kuyimira kuno. Your Excellency mundilandire kolemekezeka Nthanda Nkhumbanyiwa amene akuyimirira ku Nsanje lalanje. Nolemekezeka zikomo kwambiri chibagira mwamba UTM a president athu olemekezeka Honorable Dr. Daliso Kabambe amene mukhale president wathu wa UTM komanso wa dziko lonse la Malawi lino pa 16 September pano. Your Excellency the First Lady to become 16 September, a Vice President athu olemekezeka, a National Organizing Secretary athu olemekezeka, a Publicity Secretary athu, Director of Operations, komanso akulu onse achipani cha UTM, a Regional Governor athu apiri, komanso a Director Amaya Alois Mponda ndi region yonse, Nyatwa Governor wathu wa district ndi committee yonse ya district, makoswese governors onse, mashado MP onse, makansalazi athu onse olemekezeka, mphamvu takunyadira kwambiri kansala wathu Mbambande, komanso agogo athu olemekezeka, azigogose makolo onse, atate ndi amayi moni nonse. Lero tabwera ndi Dr. Daliso Kabambe, president wathu wa dziko la Malawi, kuyambira pa 16 September pano. Ena yamba kale kusazika zikomo kwambiri, mukusazika ena kusazika ali pa khonde, ena kusazika ali nyumba, ena kwasazika aziphunzitsa amene aphunzitsa kale, tithokoze zikomo kwambiri. Mukamasazika auzeninso kuti amene akuti kuzatenga malo ano ndi Dr. Daliso Kabambe. Ndipo president athu tikuyamikireni kwambiri. Inuyo ndi president woyamba amene mukhala yamba Malawi muno kubwera kuzagona ku Nsanje kuno. Madzulo anthu osadziwa kuti mugwira ntchito yanji mwazayendera pa thera moyo, mati pa thera moyo, pa ntaya moyo. Ena tusakudziwa kuti olemekezeka president athu Dr. Daliso Kabambe anayima pa bangula madzulo obwera kuzagona kuno. Ndikukaona pa ntaya moyo chifukwa pamene anali budget director akugwira ntchito ndi malempingo amtalika mzimu wawo use mumtendere, anakonza nsewu umenewu. Nsewu umenewu amauyenderawo kha nsewu wa bingu. Dr. Daliso Kabambe ali budget director. Ndikuyambaso kuti ukafike mpaka na ku Makhanga uko, wina kuchokera ku Cholo uko, koma lero nsewu atangomwalira bingu amtalika, nsewu suna kafika ku Makhanga. Tikunyadireni kuti mwafika kale ku Makhanga usiku, anthu asakudziwa muli ndi Nyamata ali apa.
ayisogoleri tikunyadileni kwambiri olemekezeka amwandija tikuyamikireni mwayenda nda president kwenda nseu ndi madonors amene amathandiza akugwira ntchito ngati budget director kunena kuti ndi chani chimene ufuna ife tikuthandize ena otana kuti sakutithandiza mabungwe komanso madonors ambiri ayenda nawo nseu mwauona bwana tikupempheni kuti mmene amakuwuzani muja kuti mukonze mukangoyamba chaka choyambirira komanso miyezi yoyambirira timalizireni nseu ngati kuti anthu amene akuvutika m'Malawi muno ndi anthu aku Nsanje ndi kuchikwawa Nsanje ndi chikwawa inali boma limene kapena ni maboma amene akanakhala kuti akudyesa dziko la Malawi chakudya chimene tikuvutikira ifeyo madzi akabwera kuno anthu amangoona kuti amathandizidwa nthawi ya madzi akapita ena ni madzi mbuzi zawo zikapita chakudya chawo ndi amabwera masiku awiri athawa akuwasiya kuvutika mpaka na pano tikupempheni pamene mutenge boma la Malawi kukhala president wa dziko la Malawi kuyambira konse kuchikwawo tifuna Nsanje uzigwira ntchito anthu akhale ndi madzi amene muzipapa mmwamba kwambiri ndikumapanga mathanki ndikumayenda matapu azifika nkhani ya njiko ndi mbiri yakale madzi tili nawo pano tikupempheni bwana kuti dera lonse kuchokera pamene pagomera mchalo Ilovo sugar minda imene pagomera iwo kuyambira pamene paja kubwera kuno tathandiza alimi okha ofukula mwayi okha ndikumazalamo chimanga chawo chili biliwiri itakhala iniyo mwatenga boma ili ndikuwathandiza alimi amene ndikumalima chimanga uku chizidyesa mwera yese ino palibenso wina azikatenga chimanga ku Central Region kumagulisa anthu aku Nsanje ndi chikwawa mtengo wodula awawo azigula chimanga motsika mtengo mmene mmapangira ndi malempingo mtalika muli budget director inuyo bwana mwadyesa anthu aku Nsanje muli budget director muli ndi mabungwe a IRAD mmene mmapereka mbewu chakudya komanso kumalima misewu tikuyamikira kuti bungwe limene lija mmene labwera limanena kuti likuthandizani mutithandizire anthu akuno ku Nsanje kuti asamazunzike madzi ali nawo madzi amene angoti akazunzira miyoyo yawo akhala mu Nsanje mopanda ife kuwagwiritsa ntchito anyamuka kumapita ife kumavutikabe kalekale kunoko ku Nsanje anthu amalima zakudya zambiri kuno ku Nsanje anthu amalima chimanga amalima nachacha timati nachacha edi timapira tati ng'ono timati chewere ife timati nachacha kustunda kuno timati chewere amaulima kwambiri kunoko komanso kuno ngakhale ku Nsanje lalanje kulumpa Nsinje kuja anthu amalima nyemba zambiri tikanena kuchididi kumene tikuvutika ife kuchididiko anthu amalima maorenji mmene timanena chakuti bwana ndi ndalama zimene muyike pa council pano zikhale zikugwira ntchito imeneyo yomapanga mafactory opanga zokumwa kuchokera ku mafruits amene akuchokera kuchididi kumene anthu okha ngati sali Malawi muno pa zaka zochuluka zambiri zimene takhala tikuzilamulira pa ife tokha anthu aku Nsanje chididi akulima nsewu okha ngati boma kulibe ndipo timadabwa kuti kodi tsopano inu mumavotera nje nawa mukuzoulisa kuthandizani ma-MP akuyima kuno kuti apange chani misewu mukupanga nokha mumagula simenti kumapanga nsewu ngati kuboma kulibe kunoko kuti tikafika ku Mozambique ndikutali koma ife timaoneka ngati kuti tili ku Mozambique ngati sitili ku Malawi sitikuwerengeredwa kuti tithandizidwe kudera kuno misewu yeniyeni anasiya kuchecha komwe maloma kuti anthu azikhala ndi ndalama m'matumba mwawo misewu ili matengo okhaokha kuchokera ku Bangula kukafika pa Kupokera kubwera kuboma kuno usenjerero khala kati ngona zikwangwani alisamalani ndi anthu apa nsewu samalani ndi anthu anjinga chifukwa chakuti kusija kwa anthu sakuona kuti kubwera ndani maloma kuti misewu imene chaichechedwe ndalama zingonyambitidwa anthu angoyima pa gate kumangopasidwa kumazija ndalama zimene zinazo kuti apasidwe anthu awa akuchecha misewu kuti misewu ya ku Nsanje kuno ikhale longosoka komanso ikhale yabwino amene tazungulira bwana amene timabwera kuno timazungulira kumabafa uko tabwera mochedwa anthu amatuza kuti ayi bafa ya anthu akusamba imanikaye chifukwa choti kuti seuli uku unaonongeka kale tikumadusa m'matoilet mwa anthu mabafa mwa anthu koma seuli apawo ukanatha kukonzedwa pangosala za miyezi iwiri anthu nsewu sana kukonzereni azibwera kuno azikunamizani kuti mutivotere ife asogoleri tisamavotere chizolowezi tisavotere chizolowezi nsewu waonongekapo ngakhale pakati pa usiku akanatha kukonza koma lero anthu akulephera kudusa nsewu umenewo khala ngati sitili Malawi muno koma voti yanu munalepereka kwa munthu amene sakuthokozani tikupempheni ulendo uno musakagwirepo ntchito iliyonse pa munthu ameneyo
chongi wanu akakhale pa Dr. Daliso Kabambe ndipo akudziwa kuti sangakonze pamene pachifukwa msewu wawo msewu waina jana ukonza ndi awa nchifukwa chakabwera madzulo lero kuzayende dzulo anabwera madzulo kuzayendera msewu umene kutenga boma choyambirira ndi kuzakonza msewu umene waonongeka kuti tikulephera kulumikizana ndi anzathu apapa komanso tikulephera kukafika kumakhanga chifukwa msewu suli bwino amene akonze msewu umene ndizitukoza kuno kusanje palibe wina aliyense kupatula Dr. Daliso Kabambe asogolere sikumene tisatizafote tikavotera Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano komanso kuti chiziwa kuti chipani chichikuwina muone anthu mmene akubwerera anthu akubwera kunena kuti ayi ife tinali mbali inayi koma tabwera ife tinali mbali inayi tabwera ichizindikiro chone kuti lero ife timakhulupirira mphaso za mzimu woyera mphaso za mzimu woyera umene kulamulira inu bwana ndipo inuyo tikupasani nyengo zonse zimene mphaso za mzimu woyera umagwira kuti mulamulire dziko lomalawo komanso ife mmene timanena paja kuti atamwalira Ambuye Yesu anatsajika chimwala koma kenako tinamva kuti wazuka wauka m'manda muja mulibe kuti tikakhulupirira kuti Ambuye Yesu akukati chosere ndani ife tikuperekezani bwana kukachosa chimwala chimenechi ni njala imene ili malayi muno chimwala chimenechi ndi mavuto amene ali malayi muno chimwala chimenechi ndi ndalama imene ikusowa malayi muno chimwala chimenechi imene Malawi kwa ingogomoka ilibe mphamvu zinthu zikudula kupita ndi 100,000 kusika sikula china chicho tikuperekezani bwana pa 16 September kukachosa chimwala chimenechi chimene Malawi akhala odzidalira pa iwoka azimayi anyamata akhala mapanga pa business komanso azimalemekedzedwa kuti ndalama zipezeka komanso Nsanje ikhale boma limodzi limene anthu angathe kulidali uze anthu kuti kodi mukupanga chani data yanu ikulongosola chani zinthu zikuyenda bwanji pasanafike povuta Amalawi palibenso wina amene angabere vote chala chikaloza chatali chimenecho Ambuye udaliseni nonse zikomo kwambiri zikomo kwambiri amenewo anali akweni Dr. Patricia Kaliati mlangizi mu office ya president president pa nthawi ino ndiloleni ndayimitse bambo Richard Makondi amene ali a vice president athu akuno ku Southern Region ndiponso ndiyapempha iwo kuti akamaliza akuyimitseni inu a president kuti anthu afika pano padinde kuno ku Nsanje akumveni ndiponso amvere mfundo zanu bambo Makondi zikomo zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi tipange kashoti pang'ono kuti tapasa president nthawi yaitali yotati lankhulepo ine choyamba ndimafuna ndipereke ulemu kwa president athu Dr. Daliso Kabambe a president landirani ulemu ndikaperekenso ulemu kwa mayi Bridget Kabambe mayi wathu landirani ulemu kwa Dr. Patricia Kaliati advisor president athu landirani ulemu kwa national organizing secretary athu bwana Hashim Banda ulemu kwa a national publicity athu bambo Njawala a director of operations bambo Kwesin Susa landirani ulemu ndikaperekenso ulemu wina wapaderadera kwa bambo Mandija amene tili nawo pano landirani ulemu bambo Mandija ulemu wina ukapite kwa azibale nonse amene takulandirani tsiku la lero landirani ulemu a regional governor athu ndi komiti yanu yonse landirani ulemu kwa mayi Mponda ndi amayi onse amene muli pano landirani ulemu wina wapaderadera ndikaupereke kwa Maxwell Julius director wa anyamata ndi anyamata onse amene muli kuno landirani ulemu wapaderadera kwa mafumu athu ndi mafumu onse amene muli pano landirani ulemu ndipo ndilephera osapereka ulemu kwa inu azibale nonse muli pano landirani ulemu madzulo uno a president ntchito yanga madzulo uno ndiyo kupemphani kuti mwalankhule anthuwa a president anthu amene ali pano kuti mwalankhulewa ndi anthu ajakuvutika ndi misewu yawo kuno ku Nsanje ndi kuchikwawa anthu ajakugona ndi njala kuno a president asibale athu
ndi awali apa kusowa chakudya. Anthu amene ali apa wa president ndi anthu aja amavutika ndi madzi nthawi yayitali, chaka china chilichonse president popanda ndondomeko zomveka kuchokera ku boma kuti ziwathandize ndi awali pano lero. A president anyamata ochuluka mukuwaona apawa ndi anyamata ajali ndi ma certificate awo, ma form 4, ma degree ndi ma diploma, akusowa ntchito mdziko lino a president chifukwa chokumana ndi anthu andale amene akhala kwanamiza kuti azawapasa ntchito 1 million. Ndi awali apa president kuti mwalankhule tsiku la lero. Anthu ali apa wa president ndi makolo athu amene akuvutika ndi njira za ulimi, sakuthandizidwa ndi boma kuti athe kupeza njira zabwino za ulimi, ingakhale mdziko lathu muli madzi ochuluka komanso muli nthaka yabwino. A president anthu aja ndi awa akuvutika chifukwa cha usogoleri opanda masomphenya. Ndi awali apa president mwalankhule awa. Anthu ajatu ndi awali apa president ajali ndi ziweto zosiyana-siyana, koma ulimi ukukanika kuti awathandize ndi kuwapasa nzeru kuti ziweto zawo apindule nazo. A president ndi awali apawa. Anthu aja akusowa mafactory mdziko muno. A president ndi awali apawa atu kuno ku Nsanje. A president komanso ena ndi awakutimvera ife ma TV lero, mwalankhule lero a president kuti amve muzapanga chani. Anthu ali apawa president ndi anthu aja amene Mulungu adawapasa dziko lokongola, la mapiri okongola, la migodi yochuluka. President koma utsogoleri sukuiona migodi ndi mapiri kuti agwiritsa ntchito. A president anthu aja ndi awa kuti mwalankhule tsiku la lero. A president ine ndimafuna ndikupempheni madzulo uno kuti mwalankhule anthu aja ndi kuwadziwisa zimene muzawachitire ndi kuti dziko lino tizalisintha bwanji kuti tizaone utsogoleri wabwino. A president anthu ajatu ndi awa amene akufuna economic revolution change kuti dziko lathu lisinthe. Ndi awali apa wa president mitima yawo yotseguka kufuna amve kwa ino. Ndimafuna ndikupempheni a president kuti mwalankhule anthuwa ndi mfundo zanu zabwino chifukwa cha nthawi. Koma ndisanatero a president ndilepheranso ine pang'ono fatala ndilako anthu awiri amene sindikudziwa ngati amatha kulankhula. Ndimafuna ntapasa mpata a president angokupasani moni a bambo Mwandija alankhule na anthu mwapase moni tsiku la lero chifukwa mwina sitikudziwa kuti mumatha kulankhula. Mukapasa moni tsiku la lero anthuwa ndizapasa president nthawi yoti atilankhule ife. Zikomo kwambiri president. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo kwambiri. President wa UTM Dr. Daliso Kabambe ndi mai akunyumba. Mwachidule chifukwa cha nthawi ndaona juwa yadoka kale, maulemosi aperekedwa kale. Kodi ashamwalanga alipo pepa? Mulipo? Ine naonga nchisenalo anakonda kumva mpyache ndeti yambe mawo kuti tifeserane eti ati wadidi nkuntani kodi wadidi nkuntani. Aha, apa pana senadi pepa ndeti longe tifuna tifeserane bwino komanso ati chinansolo chinanji mwati chinansolo chinanji. Aha, tiyambire penepo ndiye chifukwa kuti juwa yadoka. Ine mafala mbiri nkhabe tayi. Ndakupangani kuti lero ndina mafala